жизни. Ну, батя, мне нет, заход в здание с выполнением молотила по разбирать станции. Petugas sinyal dari unit pasukan lintas udara Tula dengan andal memberikan komando dan kendali pasukan di zona distrik militer utara. Awak stasiun menempati area yang telah diperiksa secara menyeluruh sebelumnya oleh unit pengintaian dan teknik. Setelah tiba di lokasi baru, para kru dengan cepat menyiapkan peralatan yang diperlukan untuk menyediakan saluran komunikasi tertutup bagi komandan dan pasukan. Untuk menjamin keamanan penempatan peralatan, personel militer mengatur pos keamanan dan patroli jalan kaki. Pekerjaan unit-unit pasukan sinyal sangat dihargai oleh komando. Mayoritas pemberi sinyal militer telah dianugerahi penghargaan negara bagian dan departemen. Petugas sinyal militer dari pasukan lintas udara Tula setiap hari melakukan misi tempur di zona operasi militer khusus dengan mempertaruhkan nyawa mereka. Чисто! Которая используется для работы со спутником. После этого спутниковая связь замечательная. Благодаря вот такой маленькой радиостанции вещание. И она практически не перегрузится. Противник очень тяжело. Для того, чтобы РП-44НЛ выставить в работу и выйти в ней, недостаточно двух-трех готовленных. Большой размер компактный, способствует вызывающему плотности, вообще где угодно. Она практически не излучает излучение около столба, горячего противника. Просто невозможно ее передавать, понимать сигнала и радиус. Радиус обнаружения очень большой, и вычислить, откуда именно работает. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.